Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na turaga kei na marama. Ko ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua, au sa kidavaki kemuni vakayadudua sara tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu. Vei kemuni na noda i Saioni, ka taleitaki na nomuni veitokani tiko mai, veitomani tiko mai na vuli Vola Tabu, ni vakarorogo tiko mai na vuli Vola Tabu ena bogi nikua. Na veisabu na gauna ni vakarorogo tiko mai kina, o ni sa kidavaki tiko yani ena bogi nikua ena nomuni valenilotu, ena nomuni soqosoqo lewe ni lotu, ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Vei kemuni tale ga na noda ena taudaku kei Serene, ko ni dau vakarorogo tiko mai. E vua na wekada mai Qadaqai, Ovalasi Tododua, ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Vakatalega kina vei kemuni na noda mai vanua, ni dau vakarorogo tiko mai ena veibogi ni Vukelulu, veitokani tiko mai ena vuli Vola Tabu, dau vakayacori tiko ena nomuni valenilotu e Saioni, ko ni sa kidavaki tale ga, ni sega tale ga ni guilecavi ena veikidavaki oqo. Vei kemudou na noda mai Amerika, dou ni dau vakarorogo tiko tale tiko ga mai ka veitokani tiko mai ena veibogi ni Vukelulu ena vuli Vola Tabu, sega walega ni bogi ni Vukelulu, ena veigauna kece e vakayacori kina ena nomuni soqosoqo lewe ni lotu, ko na lotu ko ni dau vakarorogo tiko mai kina, o ni sa kidavaki, vakavinavinakataki ena nomuni dau vakarorogo tiko mai, o ni sa kidavaki tale tiko ga yani ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Na veikidavaki oqo e gole tiko yani mai vua na nomuni talatala, na talatala qase Kanito Roko, vaka kina na nona ivukevuke na italatala Misiwata Nakili Moce. Sa vinaka, au na kerea meda na cuva ki sobu mada ena dua na masu. Oti ya na qai wili vei keda na noda lesoni, ka da na qai vakacagau yani na noda vuli Vola Tabu ena bogi nikua. Kemuni na neimami Kalou, na Kalou yalodina, na Kalou qaqa, na Kalou vinaka. Keimami tacake tale vei kemuni, vakarau Turaga me keimami veiwasei ka veidovi ena nomuni vosa bula. Turaga, keimami sa cabora na gauna vinaka oqo, ka kerea na veivuke loloma ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni veivuke Turaga na kena vakadewataki na lomamuni, me ra vakaivaqataki kina ira na nomuni tamata era vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, me vukea na nodra bula ena veisiga, vukea na nodra veiwekani, ka ra toso vata tiko kei kemuni ena nodra bula ni waraki kemuni, e kei na siga ena lesu mai kina na Luvemuni. Keimami sa vakacabora gauna vinaka oqo ena vuku ni nomuni vosa koto ena liu keimami. Turaga, ni vakarokorokotaki kemuni mada ni sa vakadewataki na lomamuni, me vakarokorokotaki na yacamuni ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga. Amen. Sa vinaka, na noda lesoni au gadreva meu na wilika vei keda mai na iVakavakadewa Makawa, iVakavakadewa Makawa ni Vola Tabu, e. Ena iVakarua, na ikalima ni vola i Mosese e vakatokai na iVakarua, na kena wase e 6, na tikina e 24. Vakatekivu, ni vosota, Vakarua na kena wase e 6, na tikina e 24. Oqo na ka e tukuna vei keda na vosa ni Kalou, e. A sa vakaroti keda ko Jiova me cakava na ilesilesi kece ga oqo, me da rerevaki Jiova na noda Kalou, me yaco kina, me yacovi keda tiko ga na ka vinaka, ka me vakabulai keda, ka me vakabulai keda, me vaka na siga oqo. Au na wilika tale vei keda. A sa vakaroti keda ko Jiova, oqo na vosa i Mosese vei ira Isireli. Na gauna sa ra mai tu kina ira ena boda vakarau me ra curuma na vanua yalataki. E sa qai vakaruataka mai, vakaruataki tale tiko kina vei ira na ivunau a solia na Kalou me ra vakananumi tiko kina. Me ra vakananuma tiko na Isireli nodra na lako yani ki na vanua sa vakarautaka na Kalou me ra lako kina. Koya na vuna era mai vakaruataki tale tiko kina vei ira na ivunau. Tukuna vaqo o koya, me da rerevaki Jiova na noda Kalou, me yacovi keda, matai, me yacovi keda tiko ga na ka vinaka, na kena ikarua, me vakabulai keda. E tukuna vaqo, me vaka ena siga oqo. Na kena vakadewa vavalagi mai na New Living Translation, tukuna vaqo vei keda na iVola Tabu: And the Lord our God commanded us to obey all these decrees and to fear him, so he can continue to bless us and preserve our lives as he has done to this day. Na bibi ni kena rerevaki na Kalou, se na bula ni noda rerevaka na Kalou. E dua na kena ivakavakadewa, ko na preserve our lives, me maroroi keda ka vakabulai keda. E vakayagataka na vosa oqo na survival, e, for our own survival. Let us fear the Lord for our own survival. Ena ulutaga tale ga au gadreva meu na veiwasei tiko ena bogi nikua, e vaka koto ya na kena rogo, let us fear the Lord for our own survival. Me vakataki Mosese ga, na nona mai tukuna tiko na ivakaro oqo vei ira Isireli, right, for their own survival. Matai, as a nation, for their own survival. Kena karua, as a people, right, for their own survival. Kena katolu, as a race, right, for their own survival. Tukuna vaqo o Mosese, let us fear the Lord. E dua na ka bibi e tiko ena kena rerevaki na Kalou, se tiko ena bula ni kena rerevaki na Kalou. Matai, ena yaco tiko ga kina na ka vinaka. Kena ikarua, for our own survival, tukuna vaka o Mosese, let us fear the Lord. Io, na vakasama tale ga au na gadreva meu na veiwasei kina ena bogi nikua, ena survival ni noda isoqosoqo lewe ni lotu, se na survival ni isoqosoqo lewe ni lotu eda lewena. For our own survival, let us fear the Lord. Meda rerevaka na Kalou, me rawa ni da bula tiko kina, se me rawa ni da tiko ga kina. Niu tukuna tiko na survival oqo, na survival oqo, au na vakamacalataka tale loma oqo. Na survival e sega ni survival, sega ni da bula tiko ga, da bula tiko ga. Me vaka e tukuna o Paula vei Timoci, right? Sa, they have the form of godliness, but it is a powerless church. Right? E dua na uma tamata se dua na isoqosoqo lotu sa sega tu kina na kaukauwa. E sega ni koya na survival ya ko tukuna tiko. Na survival ko tukuna tiko oqo, ya meda tiko na isoqosoqo lotu, me tiko tale ga vata kei keda na Kalou. Macawa sa oti, macawa rua sa oti mai, tekivu na tiko keda vei keda na vakasama na kena sa yali tiko mai na isoqosoqo lotu nikua, na bula ni rerevaka na Kalou. Na ira qai tukuna tiko vei keda na cava na vuna. Na cava na vuna, qai taroga tiko vei keda na cava na vuna, e. E tiko na vuna, e dua na ka e yali, kena ibalebale, e tiko taumada. Right, e tiko taumada. Me vaka ga na italanoa ni koya na gone cidroi, right, na italanoa ni koya na tiki ni siliva, na italanoa ni koya na sipi. Right, o ratou kece oqo, e dua kece ga vakadua na ka e tukuni me baleti iratou, ratou sa yali. Eratou a tiko e loma ni vale, qai ratou sa yali. Io, na rerevaka tale na Kalou, na kena sa mai yali tiko kina na rerevaka na Kalou, e dua tale ga na gauna a tiko kina ena isoqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Me vaka au wasea vei keda na bogi, au vunau kina vei keda na noda lotu ni masumasu, au qai tukuna vei keda na isoqosoqo lotu taumada a tekivu ira na bula ni rerevaka na Kalou. Ya na vuna e kacabote kina, ya na vuna era toso kina na bula ni soqosoqo lotu taumada, baleta ni a tiko kina na bula ni rerevaka na Kalou. Ia o koya na bula ya sa mai yacovi keda na gauna oqo, e ka ni rarawa ni sa yali tiko mai vakamalua ena isoqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. E tiko na vuna, there is a reason. Right, e tiko na vuna e sa yali kina na bula ni rerevaka na Kalou ena keda maliwa. Na macawa sa oti au qai taroga vei keda e dua na taro, au qai taroga vaqo: na cava na kena yaga tale vua na Kalou me tiko o koya e dua na vanua sa sega ni qai rerevaki kina na yacana? Se na cava na kena yaga vua na Kalou me qai tiko tale e dua na isoqosoqo lewe ni lotu sa sega ni qai vakarokorokotaki kina o koya? Na cava na kena yaga vua na Kalou me tiko vata kei kedatou e Saioni ke sa sega vei kedatou na vakarokorokotaki koya, sa sega ni qai tou dokai koya, sa sega ni tou qai rerevaki koya? Na cava na vuna me qai tiko tale kina, e? Dua na ka au a via taroga tiko vei vukevuke ni talatala Misi, e? Me baleta e dua na ka raica o koya mai na billboard mai Niusiladi. Ia au se qai logana tiko ga na meu taroga vakacava vei koya, sa cavuta o koya na vunau ni macawa sa oti yani ya. Right? Ia na, if God is so far away, who moved? Right? Ke sa yawa mai vei iko na Kalou, o cei vei kemudrau e toso? Right? Io. Au qai tukuna tale vaqo, meu kauta mai na vakasama oqo, ke sa biubiu na Kalou ena isoqosoqo ni lotu, o cei vei kemudrau e vakavuna? O cei e vuna me sa biubiu kina na Kalou, se o cei e vuna me sa vagalala kina na Kalou mai na vanua e a dau tu kina e liu? Koya na taro eda na taroga tiko na bogi nikua, e? Na leqa ni sa yali, right, na leqa ni yali ni Kalou ena isoqosoqo le, na leqa ni sa yali na rerevaka na Kalou ena isoqosoqo lewe ni lotu, e? Me vaka sa tukuni, e dua na gauna a tiko, e dua na gauna a tiko kina. Ia, e so na ka e yaco, right, so na ka e yaco e mai vakavuna me da, se mai vakavuna me sa yali kina vei keda na noda rerevaka na Kalou koya e bula tiko ena keda maliwa. Ia, na so na ka lalai eda cakava, so na veika lalai eda vakayacora, e sa vakavuna kina me yali kina vei keda na bula ni noda rerevaka na Kalou. Eda sega beka ni nakita. Rairai meu tukuna kena beka vaqo na kena vosa vavalagi, kena vosa vaperitania, na noda biuta na ka eda vakayacora was not deliberate. Eda sega beka ni nakita me yaco kina, eda sega beka ni cata na Kalou, eda sega beka ni besetaka na Kalou. Ia na noda ivalavala ga kei so na ka eda vakayacora, na sa vakavuna kina me yali kina ni soqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou. E ni sa yali na bula ni soqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou, rairai me vaka sa tukuna tiko na Kalou tale ga ena biubiu vei keda. E sega beka ni na ka eda cakava oqo, e sega beka ni dua na ikalawa levu, so ga na ikalawa lalai. E so na ka lalai eda vakayacora, eda sa vakuria tiko kina. Ena isoqosoqo lewe ni lotu sa mai yaco me dua na ka levu, sa biubiu kina na Kalou, se sa biuti keda kina na Kalou. Da qai raica na nona temaki o Ivi. Na nodrau temaki na Ivi vata kei Atama mai na were o Iteni. Kila, a sega soti ni levu na, kila, a sega soti ni dua na ka levu a tukuna vei rau. E sega soti ni dua na ka levu, o koya a baca yani rau toka ga vakamalua. E baca yani rau toka vakamalua, rau tale ga, o Ivi a sega ni kila tiko o koya na ka kece, na vanua sa na ulu tiko kina na ka oqo, e mai na dua na ikalawa. E taro ga o koya, sauma o Ivi, rau veivosaki tiko ga, rau veivosaki tiko ga, sega ni kila o Ivi na vanua sa lako tiko kina na veivosaki oqo. Io, qai kani rawa ni qai lai tukuna vaqo, ni qai rau kania na vua ni kau, qai tadola na matadrau, right? Qai sega ni vaka na ka ko e tukuna vei rau na vu ni ca, na gauna qai lai tadola kina na matadrau me rau qai raica rau. Matai ni ka rau raica rau, rau raica rau ni rau sa luvawale. Io, vei keda na veiwekani ena bogi nikua, ena sega beka ni dua na ikalawa levu eda cakava. Me vaka sa tukuni, e sega beka ni da nakita na ka eda cakava. Sega beka ni da deliberate na ka eda cakava. Sega beka, may not be intentional, right, what we did. Io. E so na ka eda cakava tu, eda innocent sara tu beka na kena irairai. Io. Na kalawa ya, na veika sa lai yaco kina isoqosoqo lotu, sa lai vakavuna kina me kauta tani kina vei keda na bula ni noda rerevaka na Kalou. Io, qai tarava vaqo, ena vakacava tu mada na irairai ni soqosoqo lewe ni lotu? Matai na gauna sa biuta, na gauna sa yali kina ena isoqosoqo lotu na rerevaka na Kalou. Kena ikarua, e vakacava tu na irairai ni soqosoqo lewe ni lotu na gauna sa yali kina, na gauna sa kalawa kina mai tautuba na Kalou, se na gauna sa biuti keda kina na Kalou? Au na tukuna vei keda, qo na irairai ni soqosoqo lewe ni lotu na gauna sa yali kina rua qo, e. Matai, ena sega ni oti na lotu, ena lako tiko ga na lotu. Na kena kaukauwa taucoko, na kena igu taucoko, na normal program ena on vinaka sara tu ga. Ia, e dua ga na ka sa yali mai kina, sa yali mai kina na Kalou, the main thing. O koya sara ga na inaki ni noda vakasoqoni vata, o koya na inaki ni noda mai veiqaravi tiko. O koya na inaki ni noda soqoni vata mai, o koya na inaki ni lotu eda mai cakava tiko. Eda sa cakava tiko, sa yali kina o koya na itaukei ni lotu. O kila vakacava oqo? Da lesu ga, raica lesu na nodratou bula na isoqosoqo lotu mai Leotesea. Na isoqosoqo lotu oqo se matai se tiko na kena italatala. Koya volavola tiko na, koya tukuna tiko na Turaga Jisu vei Joni me vola vei koya na ivola. Matai se tiko na kena italatala. Na kena ikarua, na isoqosoqo lotu oqo e on vinaka sara tu ga. Rogoca ga na ka ratou vakatusa, e sega na ka keimami leqa kina, e sega na ka keimami dravudravua kina. E vutuniyau na isoqosoqo lewe ni lotu ena veika vakayago. Ke ratou dau soli katini o ratou na isoqosoqo lotu mai Leotesea, e nodratou sina e vutucoqa tu na nodratou bank account. E sina na isoqosoqo lotu kina veika taucoko. Ia, na gauna qai lai volavola tiko kina oqo o Joni kina isoqosoqo lewe ni lotu mai Leotesea, na Turaga o Jisu, koya na dodonu me tiko sara ga i loma oqo, koya sa lai tu mai tautuba. Ya na vuna au tukuna kina vaqo, ni sa biuta na isoqosoqo lotu na rerevaka na Kalou, na matai ni ka yaco na Kalou ena biuti keda. Ia, na lotu ena vakayacori tiko ga na kena kaukauwa taucoko, kei na kena igu taucoko, kei na veika taucoko. Ia, sa vaka ga na lotu koya e tukuna o Paula vei Timoci, they have the form of godliness but denying the power thereof. Sa lotu tiko e dua na isoqosoqo lotu sa sega na kena, a powerless church. Sa lotu tiko e dua na isoqosoqo lewe ni lotu sa sega na kena kaukauwa. Au sa nuitaka vei keda, macawa tale ga sa oti, au tukuna kina vaqo, kila na itukutuku oqo, kevaka e sega ni yavalata na yalomu, dua na leqa sa tiko. Kevaka e sega ni yavalata na noda vakasama, kevaka e sega ni yavalata na noda vakanananu, meda raica na bula eda sa mai bula tiko kina, na isoqosoqo lotu meda mai lewena, meda qai kila tiko, me qai tiko vei keda na dina oqo, ia ni sa cawadre tiko mai vakamalua kina isoqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. E meu vakaruataka koya na itukutuku oqo, kevaka e sega ni yavalata na yalomu, e dua na leqa sa tiko vei iko. Sa vinaka, dua Dua na itukutuku a tukuna o Jeremaia vei ira na Isireli na gauna ya, e. Au sa wasea oti vei keda na dina oqo, vinakata meu kauta tale mai vei keda niu mai wasea tiko na vakasama oqo. Ena Jeremaia na kena wase 6, na tikina e 16. E dua na vosa a tukuna o Jeremaia. Tukuna vaqo o koya, sa kaya vakaoqo ko Jiova, dou tu ena sala ka vakararai, ka taroga na ilakolako makawa, se sa evei na sala vinaka, ia dou lako ga kina, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Na itukutuku oqo, ko na itukutuku tukuni tiko vei keda ni sa yali mai vakamalua ena isoqosoqo lewe ni lotu na Kalou, se sa yali mai na isoqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Oqo e dodonu me dua na, oqo na noda crossroad moment, right? Meda sa mai tu keda e dua na sala, qai tukuna vaqo, dou vakararai, vakataroga na ilakolako makawa. Me vaka sa tukuni na itukutuku me yavalata na yaloda. Meda liaci keda kina, da raici keda kina, da dikeva na noda bula se tu ga vei keda na bula ni rerevaka na Kalou se sega. Na kena ikarua, ke sa yali na bula ni rerevaka na Kalou, da kakua tale ni namaka me na tiko vata kei keda na Kalou. Tukuna vaqo o koya, dou consult the history. Dou raica lesu na history, dou raica lesu na ilakolako makawa. Na gauna a vinaka mai kina na ilakolako, na cava soti a yaco tiko na gauna ya? Na ka vinaka cava soti a yaco tiko mai na ilakolako makawa ya, koya e vinaka tiko mai kina na ilakolako? Qai tukuna vaqo o Jeremaia, o koya oqo mo dou raica lesu. Na veika vinaka e yaco tiko mai na gauna ya, vakavuna mo dou, me vinaka tiko mai kina na ilakolako, ena vinaka tale ga me tukutuku mai vei kemudou, me dusimaka vei kemudou na sala vinaka kei na sala dina. Tukuna vaqo o koya, dou muria sara, ni dou sa kunea na sala oqo, dou muria sara, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Na cava e yaco tiko? Meu sa tukuna tiko na, e dua na gauna a tiko kina na isoqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Ia na kena sa mai yali. Da qai raica lesu na gauna a tiko kina na isoqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Na cava soti a yaco tiko na gauna ya e vakavuna kina me tiko kina na isoqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou? Ia. Na ka ga ra qai ka ni rarawa ena vei ira na Isireli na gauna ya, au nuitaka ni na sega ni yaco vei keda na vakasama oqo, e? Right? Na stubbornness, right? Through the stubbornness of their heart. Oqo ra ka ra qai sauma kina. Tukuna vaqo o ira, "We will not walk in it." Keimami na sega ni lako kina. Dina mada ga ni sala vinaka, dina mada ga ni sala ena rawa kina na vakacegu ni yalo i keimami. Dina ga mada ga ni sala ena lesuvi keimami tale mai kina na Kalou, but we refuse to follow it, we refuse to walk in it. Au sa nuitaka vei keda na isoqosoqo lewe ni lotu e Saioni ena siga nikua, ni na vukei keda na vakasama se tiko kina qo, yadra na noda vakasama, vakayadrata na yaloda na itukutuku qo, ia meda kila tiko ni sa laiva tiko mai se sa takali tiko mai vakamalua ena isoqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Sa vinaka, na cava na vuna? Na cava na vuna? Na cava na vuna sa yali mai kina na isoqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou? Kila, au sa tukuna tiko vei keda, so ga na ka lalai da vakayacora, e? Ia. Au na gadreva meu na tekivu, au na tekivu ena cake qo, e? Au na tekivu e cake qo. Na itutu ni vunau. Se na tevali vei kemuni na dau cavuta me vaya. Na itutu ni vunau, baleta na ka kece e vakani tiko kina na isoqosoqo lewe ni lotu e lako kece yani cake qo. Na direction kei na ka kece e vunau me mua kina na isoqosoqo lotu, na ka kece me baleta na bula ni isoqosoqo lotu, e yaco tiko yani se lako tiko yani e cake qo. Au tukuna tiko vei keda, e so na ka e yaco mai na gauna ya. E vakavuna me tiko kina vei ira na bula ni rerevaka na Kalou. O koya sa mai yali tiko ena gauna oqo. Kila, na ka qai rerevaki kina baleta ni sa yali o koya na ka dau yaco tiko na gauna ya, koya e vakataudeitaki tiko kina na kena tiko vata kei ira na bula ni rerevaka na Kalou. Sa mai yali, sa qai vakaisosomitaki tale ena so na ka. Na qai tarova qo, na cava soti sa yali mai na itutu ni vunau oqo? De dua oqo e vakavuna tiko me sa yali mai kina na isoqosoqo lewe ni lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Ke sa yali mai na bula ni rerevaka na Kalou ena isoqosoqo lewe ni lotu, ia, kena ibalebale so tale ga na ka sa yali mai na vanua oqo, e? Sa yali mai na vanua oqo. E sa vakavuna me da kalawa kina keda, se sa vakavuna me da yali kina vei keda, da sa vakaisosomitaki tale mai ena so na ka. Au na tukuna kina vaqo, matai, na ivunau a dau rogo yani ena gauna ya. Na gauna koya se tiko kina vata kei ira na bula ni rerevaka na Kalou. Na cava na ivunau soti era rogoca na gauna ya, koya era maroroya tiko ira na bula ni rerevaka na Kalou? Na cava soti na ivunau a dau rogoci ira na gauna ya? Koya era maroroya kina ira na kena vakarokorokotaki na Kalou. Koya e vakavuna me tiko ga kina vata kei ira na Kalou. Koya tale ga e vakavuna me yaco tiko ga kina na ka lelevu kece ena isoqosoqo lewe ni lotu. Na cava na ivunau se na cava na ka e lako yani cake oqo, koya e preserve taka tu, koya e maroroya tu na nodra bula ni rerevaka na Kalou ena isoqosoqo lotu taumada. Sa vinaka, e vica na ka na wasea vei keda na bogi nikua. Na ka au rawa ni vakasamataka ni sa mai vakavuna ni keda sa mai yali tiko na bula ni rerevaka na Kalou ena isoqosoqo lewe ni lotu. Matai oqo, na kena vunautaki na kauveilatai, se na kena vunautaki na mate ni Turaga o Jisu ena kauveilatai. Na vakacabo isoro a mai vakayacora na Turaga o Jisu ena vukuda. Sega wale na koya na nona mai mate na Luve ni Kalou me rawa kina vei keda na bula. Na mosi, na yaluma, na rarawa kei na veika kece e mai colata na Turaga o Jisu me rawa kina ni da vakabulai o keda mai na noda ivalavala ca. Na bibi ni kena vunautaki tiko ena veigauna. Ia na ka ya e se vunautaki mai na veigauna sa oti. Na bibi ni veika kece oqo, se na veika kece e mai vakayacori ena kauveilatai, na vakacabo isoro kei na veika kece oqo e mai vakayacora na Turaga o Jisu ena kauveilatai. O koya ko sa yali tiko mai kina nikua. Sa yali tiko mai ke, sa yali tiko mai ke ena siga nikua, e. Ia da vakavinavinaka vakalevu ni sa bau yaco toka mada ga na veika ni Turaga sa bau vakananumi keda tiko ga mai kina, e. Io. Matai, na bibi, qo na ka au nanuma rawa, na bibi ni kena vunautaki na kauveilatai. Na bibi ni kena vunautaki na vakacabo isoro me vakayacora na Turaga o Jisu ena kauveilatai. Matai, e vakananumi, me vakananumi keda tiko. E vakananumi keda tiko. Matai, na isau a mai sauma na Turaga o Jisu me baleta na noda bula. Noda bula ivalavala ca. Na isau a mai sauma na Turaga o Jisu me baleta na vuku ni noda talaidredre na tamata. Na kena ikarua, na kena sega ni rawarawa na keda ivoli, a dredre na keda ivoli. E sega ni rawarawa na keda ivoli, e. Tukuna vaqo, talatala e muri, na noda voli was not cheap. Na kena isau ni noda sereki mai na noda ivalavala ca was not cheap. E sau levu ni noda ivalavala ca, e. Kena ikatolu, ni dua a mai taura na rarawa, na isau ni valavala ca kece oqo me taura ena vukuda me da kakua kina ni mate o keda ena vuku ni noda ivalavala ca. O koya ko na matai, o koya ko na vakasama se na ivunau ko sa yali tiko mai na noda veitutu ni vunau ena siga nikua. Oqo na vakasama sa tiko ena siga nikua. Na kena vunautaki na kauveilatai se na vunautaki na mate ni Turaga o Jisu, kila na vakasama sa tiko nikua, sa vaka e kauti keda lesu tale tiko. Sa vaka e kauti keda lesu tale tiko ki na dua na vanua sa da vakanadakuya makawa mai. It is time to move on from the cross. And it is time to move on from the elementary stage. Sa gauna oqo me da sa vunautaki kina na ivunau oqo. Sa sega tale ni gauna vei keda me da qai rai lesu tiko, sa sega tale ni gauna me da qai na vakananumi tale tiko ena veika sa oti mai. Io. Oqo na kena leqa. Oqo na kena leqa ko na vakasama ya. Na kena leqa oqo baleta ni ra sa tubu cake mai oqo e dua na itabatamata. Era sega ni kila o ira na cava na dredre ni veivoli a vakayacori ena vukudra. Era sa tubu cake mai oqo e dua na itabatamata era sega ni kila na rarawa kei na yaluma a sotava na Turaga o Jisu ena kauveilatai mai Kalivari. Era sa tubu cake mai oqo e dua na itabatamata. Era sega ni rogoca, era sega ni kila, era sa mai bula tiko ena isoqosoqo lewe ni lotu ena gauna oqo. Ya na vuna era sa vakamamadataka ga kina o ira na ka era vakayacora na isoqosoqo lotu. Ya na vuna era sa vakaikuritaka mai kina na veika kece. Ya na vuna sa yaco tiko kina na ka kece ena isoqosoqo lotu nikua, baleta cava? Baleta ni sa sega vei ira na kila na bibi ni veivoli a vakayacori ena vukudra. Na qai taura vaqo, de dua na vuna oqo ko sa yali tiko mai kina na isoqosoqo lotu, sa biubiu kina na isoqosoqo lotu na bula ni rerevaka na Kalou. Baleta eda sa mai bula tiko e dua na itabatamata eda sa sega ni qai kila o keda na bibi ni veivoli a vakayacori ena kauveilatai. Eda sa mai bula tiko na gauna oqo e dua na kawatamata, e dua na itabatamata eda sega tiko ni kila na dredre ni veivoli a vakayacori ena vukuda. Na kauveilatai, na yaluma, na mosi, na rarawa, na sala vakavotona kei na moku kei na veika kece ya. Eda sa mai bula tiko Eda sa sega ni qai rogoca na itukutuku ya. Eda sa, koya beka na vuna koya sa vakamama, da taura kina vakamamada na veika taucoko, e. Qo e dua na iulutaga ko sa yali tiko mai na itutu ni vunau, mai itutu ni vunau ena noda veivalelotu ena siga nikua. Na kena ikarua, na vakatavulitaki kei na kena vunautaki na bibi ni rerevaka na Kalou. De dua sa sega ni qai ni sa yali kina ena bula ni soqosoqo lotu nikua na bula ni rerevaka na Kalou. De na vuna beka oqo. De dua na vuna oqo ni sa sega ni qai vunautaki, sa sega ni qai vakatavulitaki na cava na bibi ni bula ni tamata e tiko na isoqosoqo ni lotu me bula tiko ena bula ni rerevaka na Kalou. Me vunautaki na cava na vinaka ni noda bula na tamata qarava na Kalou, me da rerevaka na Kalou, e. Na veika vinaka ena vakavuna, se na vuna vinaka ena kauti keda kina, na ka ena vakayacora ni soqosoqo ni lotu. Me da rerevaka na Kalou. O koya ko sa sega ni qai vakatavulitaki tiko ena isoqosoqo ni lotu, se sa vunautaki tiko ena isoqosoqo ni lotu nikua na bula ni rerevaka na Kalou. Na bibi, na dodonu kei na kena kilikili na tamata e qarava na Kalou me tiko vua na rerevaka na Kalou. E bibi me vakabibitaki. Me vakabibitaki. E dodonu baleta ni sega ni rawa. E sega ni rawa ni bula na tamata. Na qaravi Kalou vata kei na tamata e qarava na Kalou. E sega ni rawa ni qarava na Kalou kevaka e sega ni vei koya na rerevaka na Kalou. Me vaka au wasea vei keda na macawa sa oti, e sega ni rawa ni bula koya na bula e savasava kevaka e sega ni taumada vei koya na bula ni rerevaka na Kalou. E dodonu me vakatavulitaki, e dodonu me vunautaki ena veisoqosoqo lotu nikua, me da vakananumi tiko kina na isoqosoqo lotu nikua na bibi, na dodonu kei na kena kilikili vua na tamata e qarava na Kalou me bula koya na bula ni rerevaka na Kalou. Na kena ikarua. Matai ya, na vinaka ni qarava na Kalou. Na kena ikarua, na bibi kei na dodonu ni qarava na Kalou, e. Na kena ikatolu, na rerevaki ni sa yali tani mai na bula ni tamata qarava na Kalou na nona rerevaka na Kalou. Na rerevaki ni bula. Na rerevaki ni tamata. Macawa rua sa oti, rua na macawa veitaravi tiko qo, tukuna vei keda ni dua na tamata sa yali vei koya na rerevaka na Kalou. Kila, e dua na tamata rerevaki. E dua na tamata rerevaki. Ni sa yali mai na nona bula na bula ni rerevaka na Kalou, e. Io. Na ka e rerevaki levu duadua oqo. E sega beka ni ka ena vakayacora, e sega beka ni na ca ena vakayacora. Na ka rerevaki duadua ni sa yali na bula ni rerevaka na Kalou mai na isoqosoqo ni lotu ya, me vaka sa tukuni ni sa yali vei keda na Kalou. Sa yali vei keda na Kalou, so we are just going through the motion. Eda lako mai da lotu, na kaukauwa kei na ka taucoko. Ia, da sega tiko ni kila ni sa biuti keda na Kalou. Kena leqa ena vakatubura kina isoqosoqo ni lotu. Ni sa yali vei keda na bula ni rerevaka na Kalou. Na kena ikatolu, meu sa vakatotolo sa tiko vei keda. Ni sa yali tiko mai na itutu ni vunau nikua, mai na noda veitutu ni vunau nikua, na kena vunautaki na ivalavala ca kei na kena isau ni valavala ca. Ni sa yali tiko mai na noda itutu ni vunau nikua na veilewai kei na rusa tawamudu, e. Ni sa yali tiko mai na noda itutu ni vunau nikua na kena vunautaki na bukawaqa mai eli, kevaka eda sega ni vulica na tamata, meda na talairawarawa kina. Meu tukuna mada qo, qo na vakasama sa tiko nikua, e. Na vakasama sa tiko nikua me counter-taki kina koya na ka au tukuna tiko qo. Na vakasama sa tiko nikua, qai tukuna vaqo, o koya na tamata se vunautaka tiko o koya na drano bukawaqa mai eli, na tamata koya se vunautaka tiko na rusa tawamudu, na tamata koya se vunautaka tiko ni na veilewaitaki koya na Kalou ena vuku ni nona ivalavala ca, na tamata oqo e sega ni kila koya na cava na levu, na titobu, na rabailevu ni nona loloma na Kalou. Kevaka e se vunautaki tiko nikua na bukawaqa mai eli, se vunautaki tiko na isau ni valavala ca na mate, o koya na tamata oqo e sega ni kila o koya na cava na bibi, e cava na levu, e cava na titobu ni nona loloma na Kalou. Ya na vakasama sa tiko nikua. De dua beka na vuna, ya na vuna sa sega ni qai vunautaki rawa tiko kina vei keda na noda ivalavala ca kei na isau ni noda ivalavala ca. Baleta de da na qai laurai o keda ni da sa sega ni kila o keda, se sa yali o keda vei keda, se da sa lecava o keda na cava na levu ni nona loloma na Kalou. Ia, meu kuria tale ga vakalailai na vakasama qo, e. E dua na vakasama sa tiko nikua, dua na theology sa tiko nikua, e, na theology ni universalism. Na theology qo vakatokai tiko theology of universalism. Na universalism qo, na kena ibalebale, na tamata kece. Na tamata kece ena dua na gauna ena, keda na vakabulai kece kina. E sega ni dua na tamata e lako i eli. E sega ni dua na tamata ena saumi na nona ivalavala ca vei koya. Na tamata kece ena dua na gauna will eventually be saved. Koya na vakasama ko sa tiko nikua. Kila, eda qai vakataroga tale tiko keda, eda qai taroga tale tiko keda na vakasama qo, e? Se na taro qo. De dua beka na vuna sa sega ni qai bula tiko kina na tamata nikua me rerevaka na Kalou, baleta ni sa vunautaki tiko na levu ni nona loloma na Kalou. Ena sega ni rawa kina vei koya me lako kina na drano bukawaqa mai eli, me lai sotavi kina, ena saumi kina ena vuku ni nona ivalavala ca. Ia, o koya meda vakananuma tiko, eda na qai veitalanoa tale tiko kina ena macawa mai oqo, sa mai toboki keda koso na gauna. Au sa nuitaka vei keda na isoqosoqo lewe ni lotu, oqo na ka ga au vinakata meu tautaunaka tiko vei keda. Da yadrava na gauna oqo. Da raica na veika eda vakayacora, na veika eda komitaki keda kina, na veika eda kauta mai kina isoqosoqo lewe ni lotu, kei na vakasama oqo. Me na qai tiko vei keda na vakasama oqo, na cava sa yali tiko mai kina ki na isoqosoqo lewe ni lotu nikua, na bula ni rerevaka na Kalou. Keda me vaka sa tukuni tiko na isoqosoqo lotu, ena on vinaka sara tiko na lotu, on vinaka sara tiko na ka taucoko, ia eda sa sega tiko ga ni kila ni sa biuti keda na Kalou. Koya na vuna au tukuna, au tini tiko vei keda na vakasama ena macawa sa oti, sa gauna meda yadrava tale mada na gauna sa bula donumaka, da vakaraica se cava sa yaco tiko na isoqosoqo lewe ni lotu, da masu vagumatua me vukei keda na Kalou, meda kakua ni biuta na bula ni rerevaka na noda Kalou. Da cuva ki sobu ena masu. Kemuni na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni ena bogi nikua ni sa mai vakarorogotaki na nomuni vosa, vakadewataki oti na nomuni vosa. Neimami Kalou, na nomuni vosa sa tudei ga me sega ni oti rawa. Sa talaucaki oti na nomuni vosa, neimami Kalou, ni veivuke Turaga na kena vakarogoci na nomuni vosa, na kena tugani na nomuni vosa. Tamai keimami, ni vulici keimami, vukea na neimami bula, me keimami vakananumi tiko ena vakasama oqo Turaga, kei na kena dina oqo, me keimami bula tiko ena bula rerevaka na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga, vakalougatataka na diliga vakayadudua era vakarorogo mai ena bogi nikua, vakalougatataka nodra bula, nodra matavuvale, nodra cakacaka, vei ira na cakacaka Turaga, vakarokorokotaki na yacamuni, ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga.